Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tui caan khalah January ni 3 Zarhte ni zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu tuikum thar ah Tidim khuapi lak thei kan tum tiah CB in an sim. Paletwa ah AA pawl kaihmi tlawngta pahnih cu thlakhat lenglo tiang an thlah hrih lo. KNLA hnenah ralkap pathum an pe aw bet. Likikaw do-awknak thla 4 zikte sungah ralbawipi cang battalion commander telin 300 lenglo an thi. Mukok do-awknak ah ralhrang panga an thi. US in Venezuela kap thok, Venezuela president le a nupi an kai zo timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Kan thuthang ah kan lut cing hngal mai ding. Kum thar ah Tidim khuapi lak thei kan tum tiah CB in an sim. Nikum 2025 ah Chin ramkulh Tidim khuapi cu kan la fel thluh ding tiin CB in an rak sim nain an lak thei lo ruangah CB Operation Committee Chairman Salai Thang Chawnpi in mipi pawl hnenah ngaithiam a dil ih tuikum thar ah Tidim khuapi la thei dingin kan zuam rero a si, tiah a sim. Salai Thang Chawnpi cun kum 2025 ah CB hmunram zaten kan la fel thluh ding tiin kan rak sim zo. Asinain Tidim kan lak thei lo ruangah mipi pawl ngaithiam kan lo dil hai. Nikum ah kan la thei lo nain tuikum ahcun kan tumtahmi zaten kan hlawhtlin tiang feh thei vivo kan zuam ti hi mipi hnenah ka sim duh. Khuapi lak operation cu harsa tuk a si ih nunnak tampi a liam vekin sumpai lam khalah cemlem a tam tuk. Ralthuam daih awk lonak, training ṭhate nei lonak, sumpai harsatnak pawl ruangah le ralkap kawngsil in ziangkim in phihsak ruangah harsatnak namen lo kan tong. Asinain kan beidong lo ih Tidim la ngah thei dingin kan zuam rero a si. Hmunram neitu PDF Zoland khal in theitawk suah in an zuam rero ruangah 2026 ahcun nehnak ngah tengteng dingin hmai kan nor vivo ding. Pawlkom tinkim ih tlaksamnak pawl khal kum thar ahcun kan rem ṭha thluh ding. Kan pawlkompi khal tu hnakin hngetkho sinsin dingah le cak sawn dingin kan zuam vivo ding. Tu ahhin ralhrang pawl in Falam peng in nor rero lai ih ral do rero lai kan si ruangah kan dinhmun hi rel a ngah hrih lo nain a taktak in ral kan do rero lai fang a si, tiah Salai Thang Chawnpi cun a sim. Chin Unau Za cun an ṭuanpi pawl thawn 2024 ah Cinrui, Matupi, Mindat le Kanpalet khuapi pawl an la ih 2025 khalah Falam khuapi an la thei. Tu ahhin ralhrang pawl in Chin ramkulh ih an sun zomi pawl lakkir sal tumin hmunram an nor rero ruangah Chin Unau Za le Chinland Council siseh, an ṭuanpi pawl thawn an rak kham rero lai, tiah theih si. Paletwa ah AA pawl kaihmi tlawngta pahnih cu thlakhat lenglo tiang an thlah hrih lo. Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng ah AA pawl kaihmi tlawngta pahnih cu thlakhat lenglo rei zo nain tu tiang an thlah hrih lo ih an sungte pawl khal in zohman an biak thei lo, tiah khuami pawl in an sim. Hi tlawngta pahnih cu December ni 1 ah khan Rangoon ah tlawngkai dingin lawng thawn an feh lai Sinlewa khua ih um AA check gate in an rak kaihmi a si. AA pawl in an kaih ni ihsin khui ah an ret ti khal an thei lo vekin biak khal an biak thei lo ruangah an sungte pawl cu thinhar mangbang in an um. Tu ahhin thlakhat lenglo rei zo nain khui ah an ret ti hman tu tiang an thei hrih lo. Curuangah an sungte pawl khal an thinhar tuk. An thi le dam khal zianghman an thei lo ruangah mangbang vansang in an um. Curuangah AA lam khal in a rang thei bik in suah zalen sak dingin an sungte pawl in an dil, tiah khuami pakhat cun a sim. AA pawl kaihmi tlawngta pahnih cu Paletwa peng a ṭhet Ngasia khuami Nanwui kum 17 le a ṭhet Nungbu khuami Huiri kum 18 pawl an si. KNLA hnenah ralkap pathum an pe aw bet. Paku ramṭhen Nyaunglipin pengkulh Mung peng ah ralhrang in pawṭa suai an kaihmi ralkap thar pathum an pe aw bet, tiah KNU Nyaunglipin pengkulh in thu an suah. Mizan January ni 2 ah khan KNU hmunram Nyaunglipin pengkulh Mung peng hrambun KNLA Battalion 8 pawl hnenah ralkap kum sin Khamaya 599 Battalion ihsin pawṭa suai an kaihmi ralkap thar pathum, Aung Lin Nai kum 20, Phiu Aung kum 25 le San Min Ku kum 19 pawl an pe aw. Cuvek thotho in nikum December ni 29 ah khan KNU hmunram Nyaunglipin pengkulh Mung peng hrambun KNLA Battalion 8 pawl hnenah ralkap commission Khamaya 599 Battalion ihsin porter suai an kaihmi ralkap thar Ngun Zaw kum 29, Ni Lin Ṭhet kum 29, San Ku Nai kum 17, Caw Caw kum 28 le Min Tawng kum 30 mi pawl an pe aw zo. Cuih tlunah December thla zarh thumnak khalah ralkap commission Khalaya 75, Khalaya 30 le Khamaya 439 Battalion pawl ihsin ralkap thar pariat KNLA Battalion 8 hnenah an pe aw zo ih zarh thum zikte sungah ralkap thar 16 rori an surrender zo. Ralkap thar pawl hi an duh lo na cingin porter an suaimi pawl an si. Ralkap commission pawl in lo theih lo ih an kaihmi ralkap thar pawl dinhmun in mai kiangkap ih um dothlengnak hriamkai pawl hnenah a rang thei bikin let aw cio uh ti khalin Central KNU cun forhfialnak thu an suah. Likikaw do awknak thla li zikte sungah ralbawipi cang battalion commander telin 300 lenglo an thi. Karen ramkulh Likikaw ramsung do awknak thla li zikte sungah ralkap commission division 22 ih battalion commander telin 300 lenglo an thi zo, tiah thuthang hram in a sim. Likikaw khuapi la sal thei dingin ralkap commission pawl in 2025 September ni 21 ihsin hmunram an nor thawk ih nitin deuhthaw in do awknak nasa zetin a suak. Tuah hin Likikaw hmunram Minlepan khua ah nasa tukin an kap aw rero lai. Likikaw ramsung do awknak thla li zikte rei thlang nain ralkap commission ralhrang pawl cu Minlepan khua ah hmainor thei loin an hrantang ringring lai. Thla li zikte sung kahdohnak pawl ah ralhrang lam ihsin Division 22 hnuai ih Khamaya 203 Deputy Battalion Commander le Khamaya 201 Battalion Commander an thi ih Battalion Commander pathum in hriamhma an tuar zo. Cun minung 300 lenglo an thi zo ih hriamhma ngah khal 600 lenglo an kim zo. Hriamhma ngah Battalion Commander pathum lakih pakhat cu a kebul. Ralhrang pawl kut sung ihsin ralthuam hriamhrei khal tampi an lo ngah. Ralthuam thlakin surrender khal an tam. Ralkap commission pawl hin Likikaw do awknak ah ralkap thar an hmang tam ih mipum 1200 lenglo an si. KNLA le PDF ṭangrual pawl khal in theitawk suah in an rak kham rero lai ih ralbawipi cang Major Soda Bo rori in raldo a kaihruai, tiah thuthang hram cun a sim. Mukuk do awknak ah ralhrang panga an thi. Manli ramṭhen Mukuk khuapi nisuahnak lam sizung kiang ih umhmun khua ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in ralthuampi in an kap ih minung panga an thi, tiah tualsungmi pawl in an sim. Tini sun January ni 1 sun nazi 1 le minit 44 hrawng ihsin PDF ṭangrual pawl in Mukuk khuapi nisuahnak lam sizung kiang ih umhmun khua ralhrang pawl cu ralthuampi in vei thum an rak kap. Ralhrang pawl umnak hmun an kap ngah ih minung panga an thi. Imyaphiu thilṭhitnak dawr kiang khalah ralthuampi a tla nain tualsungmi pawl ral an tlan thluh zo ruangah zohman tuahmawh an um lo, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Cuvek thotho in Manli ramṭhen Ngazun peng khalah ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Myuta palik kem cu PDF ṭangrual pawl in December ni 31 zan nazi 9 hrawngah ralthuampi in an kap ve ih ralhrang lam thi le hriamtuar an um nain an fiah thei hrih lo, tiah Red Dragon Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. US in Venezuela kap thawk, Venezuela President le a nupi an kai zo. Tuizing in USA cun Venezuela khuapi Caracas a kap thawk ih Venezuela khuapi ih hmun thupi hrekkhat, ralkap vanzam hmunpi, tialthei thlerfimnak hmunpi, ralkap umnak hmun hrekkhat pawl a kap tel, tiah an sim. Venezuela President Nicolas Maduro khal in US in Venezuela kah hnu rei lo ah national emergency a phuang. US President Donald Trump cun Venezuela President Nicolas Maduro le a nupi kan kai ngah zo ih vanzam in an rak phur rero lai, tiah social cahmai ah a ngan. Tuihni USA in Venezuela kan donak cu hlawhtling takin kan fehpi thei. Venezuela President Nicolas Maduro le a nupi khal kan kai ngah zo ih an ram lengah vanzam in kan hruaisuak ngah zo. Hi operation hi US law enforcement thawn ṭangkawp in kan tuahmi a si. Zinglam nazi 11 ah press conference kan nei ding, tiah Trump cun a ngan. US lam cun caan reipi Venezuela ih tialthei haiau in Venezuela ram sungah ramkhel politik a phunphun an tuah. Venezuela ram hi Russia vek ih communist ram a si ti kawh dingin le a si ngaingai fawn lo. Ralkap uknak hnuai ah hrilawknak nei in an feh. Tuluk le Russia in thuk zetin sumdawnnak le ramkhel thu ah Venezuela ah hram an bun, tiah an sim. Venezuela President Nicolas Maduro cun Trump hnenah Venezuela ih tial thei pawl cu USA in a tam sawn thuneihnak nan nei thei ding ti tiangin a rak lem dah, tiah an sim. Asinain tuini January ni 3 Zarhte ni ah Tuluk ram hruaitu hrekkhat pawl Venezuela ah an thleng, tiah thuthang latu pawl in an sim. Tuluk hruaitu pawl Venezuela an thlen hnu rei lo ah USA cun Venezuela kap thok, tiah an sim. USA cun tial thei thuneihnak men lawng si loin caan saupi tiang Venezuela ah dinhmun sawnghet awk an duh ruangah Nicolas Maduro ih lalram hlon hlo in 2025 Nobel Peace Prize ngahtu Maria Corina Machado hmangin Venezuela thleng danglam a duh, tiah an sim. US cun Venezuela ram ihsin China le Russia sitsuak in Venezuela ram thleng danglam a duh ruangah a kap a si, tiah an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.